pretinha, preta, preta, pretinha. Guys, if you wanna stand, that's the time. Enquanto eu corria, assim eu ia lhe chamar. Enquanto corria a barca, lhe chamar. Enquanto corria a barca, lhe chamar. Enquanto corria a barca, por minha cabeça não passava. Só, somente só, assim vou lhe chamar. Assim você vai ser. Só, somente só, assim vou lhe chamar. Aí ela que tem que... Não, deixa eles virarem pra você. I'll put it right here. I'm gonna leave. Deixa aí. Yes. Welcome to this very special day. Please stand facing one another. And as you do that, take some time to remember the first time you look at each other, the happy moments you shared, not only with one another, but also with the people that are here celebrating you. Now, look at your guests. They cross borders to come here, motivated by your love. Thank them for all the affection. Pay attention to the details. Look at the sunset, the flowers, the faces of people. Eternizem esse momento único. Guarde-o em suas memórias. Boa tarde a todos. Podem sentar-se, por favor. Mônica e Kiff, virem-se para nós. Please look at us and the ceremony will begin.
Boa tarde a todos, eu sou Ana Caldas, celebrante de casamentos, e ao meu lado está o Marcelo Mota, que irá dividir comigo este ato tão especial, fazendo a versão para o inglês. Juntos, iremos abençoar a união de Mônica e Kiff, que descobriram como é fácil amar e se deixar amar. Para nós é um privilégio estarmos aqui e este contentamento é também compartilhado por cada um de vocês. Todos foram escolhidos porque ajudaram a semear esta linda história que germinou. E vocês, Mônica e Kiff, plantaram a semente do amor e a cultivaram dia a dia. Vocês cresceram, floresceram e esse amor deu frutos. E esses frutos são os seus projetos e tudo o que conquistaram juntos até aqui. E quem sabe onde mais vocês irão chegar com esta relação que desde o início os encantou e os aproximou. Good afternoon, everyone. I am Marcelo Mota, a cousin, a brother, and a friend who will try to facilitate this ceremony in English, and by my side is Ana Caldas, the marriage officiator. Together, we will bless the union of Monica and Keith, who discovered how wonderful it is to love and to be loved. For us, it's a privilege to be here, and this happiness is also shared by each one of those present. All of them are here, chosen because they helped seeding this beautiful story that germinated. And you, Monica and Keith, planted the seed of love, nurtured it day after day. Your love grew, blossomed, and bore fruit. Those fruits are your projects, and everything will conquer together. And who knows what else you will conquer with this relationship. E a certeza de que haviam se encontrado para sempre é muito fácil de ser explicada. Existe uma lenda muito antiga que se chama Acaitô, que significa fio vermelho. Ela diz que todos nós somos conectados por um fio vermelho àquela pessoa a quem somos destinados a amar. Ela diz que ao encontrarmos a pessoa conectada na outra ponta do fio, viveremos o verdadeiro amor. E o mais legal dessa lenda é que esse fio ele pode esticar, pode embolar, ele pode dar nó, mas ele nunca, jamais poderá ser cortado. Ela não diz nem onde, nem quando encontraremos essa pessoa, mas uma coisa é certa, o destino irá uni-los para sempre. E a conexão do fio vermelho do destino da Mônica e do Kiff começou a ser ativada numa noite de lua cheia. E sempre que vem uma, lembram daquele dia onde se encontraram em um bar e depois caminharam pela Montal de Si. A cada minuto que passavam juntos, foram se sentindo cada vez mais confortáveis, mais próximos, mais felizes e certos de terem encontrado o verdadeiro amor, a outra ponta do fio vermelho do destino. Anna told us of an old legend called Acaito, which means red thread. It says that we are all connected by a red thread, and that when we find the other end of the red thread, we experience true love. Monica and Keith found each other's red threads and on a full moon night, and to this day, whenever they see a full moon in the sky, they remind of their first date in a bar, followed by a walk through Old Town DC. With every minute they spent together, they felt more and more comfortable, closer, happier, and certain of having found true love, the other end of the red thread. E hoje estamos aqui para falar de amor. E para olhar o mundo com os olhos cheios de amor, precisamos de paz, sabedoria e força. Precisamos ser pacientes, compreensivos, mansos e prudentes, ver além das aparências e assim ver apenas o bem de cada um. E é isso que vocês, Mônica e Kiff, têm feito ao longo dessa jornada que já completou 7 anos, onde descobriram a essência da relação de vocês, o respeito e a admiração que sentem um pelo outro. And today we are here to talk about love. And to look at the world with the eyes full of love, we need peace, wisdom, and strength. We need to be patient, understanding, serene, prudent,
see beyond appearances, and thus see the best in each other. And that's why you, Monica and Keith, have been doing along this journey and has now completed 7 years where you discovered the essence of this relationship, respect and admiration that one feels for one another. E quantos bons momentos guardam na memória? Os shows da banda Fish, as danças, as viagens, as conquistas suas e também as da Katie. Fazê-la feliz é o que mais importa. Cada sorriso dela os motiva ainda mais. E não podemos esquecer dos felinos Someday e Papaya. E tudo aconteceu tão naturalmente porque desde o início desenvolveram um saudável hábito de conversarem sobre tudo. Tudo, estavam abertos para se conhecerem e é isso que faz um relacionamento prosperar. Quando se percebem as diferenças, quando se aceitam e se amam pelo que são, quando aprendem um com o outro e expandem os seus horizontes. There are many good times for you to keep in your memory, right? The Fish concerts, the nights out to dance, the trips, your conquers, and also those of Katie. Making her happy is very important. Her every smile motivates you even more. And let's not forget Someday in Papaya. And it all happened so naturally because from the beginning you developed a healthy habit of talking about everything. You were open to getting to know each other, and that is what makes a relationship thrive. When you see the difference, when you accept them and love each other for who they truly are, when you learn from each other and expand your horizons together. Mônica e Keith, vocês se lembram do pedido de casamento? Foi num pôr do sol, assim como hoje. Estavam em plena pandemia, meses sem sair de casa. O Keith, já com segundas intenções, teve a ideia de buscarem um local isolado para relaxarem. E lá foram vocês para uma ilhazinha na Carolina do Norte chamada Ocracoke. Chegando lá, decidiram explorá-la em busca do local ideal para assistirem o pôr do sol. O problema é que na única praia da ilha, o sol nasce. Onde ele se põe, só tem mata. E depois de muita busca, acharam um caminho que levava até um lago. Estava cheio de gente e o Keith queria um local só para vocês. Até então, a Mônica não fazia ideia do que estava por vir. O tempo passava, o sol se pondo, até que avistaram um farol. E lá, o Keith fez o pedido. Casa comigo? Eu não preciso nem dizer que naquele dia a luz do farol ganhou ainda mais intensidade ao refletir o brilho dos olhares que trocaram. Monica and Keith, do you remember the proposal? It was a sunset, just like today. You were in the midst of COVID, month without leaving home, so Keith had the idea of looking for an isolated place to relax and maybe pop the question. And off you went to a little island in North Carolina called Ocracoke. Once there, you decided to explore it in search of the ideal place to watch the sun go down. The problem is that on the only beach on the island, the sun rises. Where it sets, there's only a forest. Much after searching, they found a path that led to a lake. It was full of people and Keith wanted a place just for them. It was part of his plan. Until then, Monica had no idea what was to come. Time passed and sun was setting until they saw the lighthouse and there Keith proposed. Would you marry me? Needless to say that the light from the lighthouse gained even more intensity and it reflected the brightness of the looks they exchanged. Foi tão mágico que eles continuaram a investir no pôr do sol. Exatamente hoje, 14 de abril, faz um ano que disseram sim às margens do rio Potomac, no Kennedy Center DC, com o pôr do sol lindo a iluminá-los. E hoje, eles renovam essa união cercado pelas pessoas mais importantes de suas vidas, novamente ao pôr do sol, esse fenômeno que transmite paz no coração e é sempre um espetáculo a ser admirado, símbolo de novas oportunidades, símbolo do amor.
Assim como as alianças são o símbolo maior da união entre duas pessoas que se amam. Chegou o momento de as recolocarem em seus dedos e renovarem o sim que disseram no casamento civil. Katie, por favor, traga as alianças. It was so magical that they continued to choose the sunset. Exactly today, April 14th, 1 year ago, they said yes on the banks of the Potomac River in the community center in Washington, D.C., with a beautiful sunset in front of them. And today, they renewed that union, surrounded by the most important people in their lives, again at sunset, a moment that emanates peace to the heart and is always a time to be admired, symbol of new opportunities and a symbol of love. Just like wedding bands, which are a symbol of the union between two people who love each other. The time has come to put them back on your fingers and renew the yes you said in the civil marriage. Katie, please bring us them. Mônica e Keith, a aliança simboliza um pacto, uma união sagrada, identificando-os como casados. Elas têm a forma circular, que representa a perfeição, e são feitas de material precioso, simbolizando uma perpétua união entre vocês. Mas antes que as recoloquem em seus dedos, vamos purificá-las com sal. O sal é um elemento da natureza, um cristal em partículas que purifica e neutraliza as energias dessas alianças. E a Katie irá participar desse momento, fortalecendo ainda mais os laços dessa linda família. E eu peço a todos que aguardem a tradução e ao final da tradução do Marcelo, eu vou pedir ao meu sinal que assim em que eles estiverem derramando sal sobre as alianças, todos os presentes se concentrem e mandem boas vibrações para Keith e Mônica. Monica and Keith, the wedding ring symbolizes a pact, a sacred union. It identifies you as a married. They have a circular shape that reflects perfection and are made of precious metal, symbolizing a perpetual union between you two. But before they put them back on their fingers, let's purify them with salt. Salt is an element of nature, a crystal particle that purifies and neutralizes energies. And I invite you, Katie, to participate in this moment, strengthening even more the bonds of this family. At my call, please mentally bless the rings, pouring salt on them. Also, I ask everyone present to think good things about the couple, showering them with blessings. Podem derramar. Ah, agora. Pode ir. So what should we do? Pega, Katie's cada um gonna- pega um recipiente e joga, one of you? derrama sobre o sal. So you get this one and you Ah. throw here. Put. Yes. The whole thing? Sim. Tudo? Vamos lá. Pera, Katie? At the same time? Sim. Yes. Everybody at the same Everybody time. at the same Yes. O sal tempera a vida, traz o equilíbrio e principalmente conserva o relacionamento, trazendo longevidade ao amor de Keith e Mônica. Salt spices up love, life, brings balance, but mainly preserves the relationship, bringing longevity to Keith and Monica's love. Mônica e Keith, suas alianças estão abençoadas e purificadas e aguardam por vocês. E neste momento, na presença de seus familiares e amigos, renovarão seus votos. Katie, pode sentar-se, por favor. Monica and Keith, oh, Katie, you may sit. Monica and Keith, your bands are blessed and cleansed. And it's at this moment, in the presence of your families and friends, you will renew your vows. Please repeat them together after me. Vai, tinha que estar lá, vai, eles. Repita. What should I I'm going to say and then you guys repeat. Não, eles vão ler direto. Oh, perfeito. Leiam juntos Obrigado. Oh, we need as to... frases. Juntos. Comecem juntos e leiam juntos. Eu vou falar? Não, porque estão procurando. Aí eles vão ler. Eu não sei. Entendeu? Juntos. Comecem juntos. 1, 2, 3 e. I see you. Bota, I see your soul. bota I no see meio, your bota no meio talents. para os ouvirem. Go in the middle. Não, então cada um repete separado, isso é melhor. Vai. Fica perto Vai. dela, fica perto dela. Just read it. Fica só dela. Vai Let's junto, do it que ele again. capta no meu microfone. Vai. Okay. I see you. I see your soul. I see your talents. I see your light.
I see you with no judgments. I see you beyond your eyes. I see you because I love you. I see you in this ring that symbolizes our love. Vocês gostariam de dizer algo mais? Would you like to say anything to one another? Me first? Dá pra ele, dá pra ele. Microfone, microfone. So I do remember the evening, 82 moons and 10 days ago, when we first laid eyes on each other. And the story has been told quite well. From that moment on, it was no question in my mind that I wanted to be with you. Everybody out here was like, who is this guy? Where did he come from? And everyone else was like, who is this girl and where did she come from? It's very fast. No bolso do And peito, no bolso do peito. I think also everybody knew, because you've all been touched by Monica's love. You are the most kind, caring soul I have ever met. And from the moment I set foot with you, I've wanted to be on that adventure. And we've had amazing adventures, and we will continue to have amazing adventures in our lifetime. Monica Stone, you are my rock. Sometimes the pebble in the shoe. And I'm still here for it. You have sewn together continents of people with love. You bring so much joy to her life, your influence on everybody, and mostly myself, that you choose to be with me. I am the luckiest man on the planet, and I look forward to being forever. I need a tissue. Yes, You put it in your pocket. So Keith, can I have my paper with my... No? Não. From the heart. Keith, You're not ready for I love you very much. And I know your love is songs. I'll try my best. But I forgot the lyrics. You'll help me. If the sun refused to shine, I will still be loving you. Mountains crumble to the sea. It'll still be you and me. Stubborn man, I give you my all. Stubborn man, nothing more. You're all the pain, tears of the days gone by. My love is strong. There's no wrong, together we shall go until we die. My inspiration's what you are for me. Inspiration, look and see. I just want to combine the two things that you love the most.
Essa vai começar de novo. And so today, my warm smiles, your hand in mine, we walk the miles. To you, it will be done. You to me are the only one. Oh yeah, yeah. Happiness, no more sad. Happiness, I'm glad. If the sun refuses to shine, I will still be loving you. Mountains crumble to the sea. There will still be you and Mônica e Keith, olhem para os anéis que acabaram de colocar em seus dedos, que eles sejam um lembrete visível dos sentimentos que têm um pelo outro. E ao olharem... Sua aliança? Vocês não botaram? Não, ninguém pediu pra pôr. Não acredito. Vocês... Peraí, não, então, peraí, eu vou repetir as frases. Peraí, para voltar ao clima, eu vou repetir as frases que eles trocaram antes das alianças. Lots of good energy. Eles disseram: eu vejo você, eu vejo a sua alma, eu vejo os seus talentos, eu vejo a sua luz, eu vejo você sem julgamentos, eu vejo você além dos olhos da vida, eu vejo você porque eu te amo, e eu vejo nesta aliança o símbolo do nosso amor. Agora sim, podem colocá-las. Look at your wedding bands. Look at your wedding bands. They be a visible reminder of the feelings you have for each other. As you look at your rings, know that you have someone special to share your lives with. Remember that you have found one another and that you will never walk alone again. Façam planos, sonhem juntos, porque sonhar é sinônimo de viver, e quanto mais vivemos, nossos desejos, nossos risos, nossas vontades, o nosso medo, mais vivemos a nossa história. Podem virar-se para cá. Make plans, dream together, because dreaming is living. And the more we live our desires, our laughter, our wills, our fears, our time, the more we live our history. E para que vocês nunca esqueçam deste momento, eu tenho um presente. Esta é a história que os trouxe até aqui. E dentro dessa caixa estão as frases que vocês acabaram de ler. Releia-as sempre que puderem. Escrevam novas e coloquem e continuem a encher esta caixa sempre com o melhor de vocês. Renovando sempre o amor e nunca esquecendo de dizer eu te amo. Todos os dias, cultivem esse hábito, é bom demais. E essa dica vale para todos os casais aqui presentes. Já disseram eu te amo hoje? Então vamos aproveitar esse cenário maravilhoso para dizer eu te amo. And so that you never forget this moment, Lucia has a gift for you. This is the story that brought you here. Inside this box, you will find the vows you just said. Continue to fill this box with the best of you, always renewing the love and never forgetting to say, I love you. Every day, cultivate this habit. This is so good. And this tip applies to all couples present here. Have you said I love you today? Let's take this moment to do that. Keith e Mônica, em nome desse amor que estão construindo, eu peço que despertem em seus corações o sentimento de responsabilidade de um para com o outro e para com a própria união.
Que a nobreza, a tolerância, a generosidade imperem nesta união, abrindo campo ao diálogo e à compreensão e moldando assim os verdadeiros laços do amor que o fio vermelho do destino conectou. Que Deus lhes dê ainda mais amor para caminharem e que seus olhos sempre enxerguem a vontade de se amarem cada vez mais. Monica and Keith, in the name of the love that you are building, I ask you that you awaken in your hearts the feelings of the responsibility towards one another and towards this union itself. May nobleness, tolerance, generosity prevail over this union, opening the field to dialogue and understanding, and thus shaping your true love. Your red thread is now connected. May God give you even more love on this journey, and may your eyes always see the desire to love each other more and more. E nesse momento, eu, Ana Caldas, celebrante de casamento e sacerdotisa do amor, e Marcelo Mota, convidamos a todos a ficarem de pé e estenderem as mãos para que juntos possamos abençoar o amor de Mônica e Keith. E assim que o Marcelo fizer a tradução, diremos todos juntos: sejam felizes sempre. At this moment, Ana Caldas, the officiator, and I, Marcelo Mota, invite you and extend your hands to bless this love. Are you guys ready? Para que essa felicidade seja completa, tá faltando a Katie falar alguma coisa. And for this happiness to be eternal, something is missing. Katie, please, now it's up to you. Viva os noivos! Long live the groom and the bride. Vem pra cá agora pra gente. Precisa só pra eles. Desliga, desliga. Desliga mesmo. And the clouds will open and the seas will rise. Marriage certificate will be signed now, and then we'll start with the group picture. And the glaciers will melt and the trees will fall. The trees will fall. And when there's no more future and no more past, we'll be on our way
gentlemen, we're going to attempt a group shot. Bride and groom, right there, with Katie, and the two ladies, Fernanda, Irone, the officiant. Come a little front. We're going to take these flowers away. Dad. Ah, está bien. Is het daar genoeg? Ik denk meer naar voren, hier. Keep coming. Ja, over hier. Yes. We have to kind of set it up. Everybody, if you have sunglasses on that are prescription, you can keep them on. If they're not prescription, please leave them on the chair for a minute. Dad, next to Keith. Yeah. Fernanda and Iona. Can you put your phone in the back so we don't see it? Okay. ¿Está aquí en la poqueta? Okay. Everybody else. No, not on the chair, sorry. Not on the chair, no. Yes, come over, everybody. Yes. Somebody translate for me. Now you're saying Portuguese. So let's be ready for this group shot the best we can so everybody can appear, the short ones. The shorter ones come to the front. Let's make sure everybody's in the picture because so far we don't have a... Shorter ones, please, to the front. The shorter ones to the front. Os mais baixos, por favor, para frente. Não está sendo possível pegar a maioria das pessoas. Se você é baixo ou consegue se abaixar, por favor, venha para frente. Não, ainda não está possível a gente pegar todo mundo num shot só. Então, quem pode se abaixar ou vir para frente? Say hi to the live streaming over here. We look for